Our first performer is the Sino US Performing Arts Organization. Founded in 2012, Sino US Performing Arts Organization is a nonprofit organization dedicated to promoting and preserving traditional Asian, especially Chinese, art and culture. Today, they will have two groups performing. The first group, Los Angeles We Opera Troupe, performs We Opera, which is a form of Chinese opera founded around 1906. This is the first act, Enchantment, of the We Opera adaptation of the famous Chinese play, The Western Chamber, written in the Yuan Dynasty by playwright Wang Shifu. It tells the story of young scholar Jiang Cheng and his love for Lady Cui Yingying. 花开得多鲜艳啊！我们摘两只去好不好？小姐，我们回去吧。她去了。月点三星归洞庭，此地空余杨柳烟。唉，门掩了梨花三园，分家儿告辞青天。恨天不与人方便，怎经得我一马心愿？正当他临去秋波那一转，哎呦，金饭是哟。定把这推官相思病儿算。啊，小娘子，小生这厢有礼了。 先生万福。 敢问小娘子，该是侍奉莺莺小姐的使女红娘姐么？ 我便是，何劳动问。 小生有句话，不知敢说么？ 言出似箭，不可乱发，一入人耳，有力难拔，请说吧。 这个，哎，小生姓张名珙，字君瑞，本贯西洛人氏，年方23岁，正月17日子时建生，并不曾娶妻。 哎呀，谁问你嘞？我又不是算命先生，要你的生辰八字何用啊？ 哎，再问小娘子，你家莺莺小姐，她可常出来走走么？ 出来便怎么样？哼！夫人结草临冰霜，自家严谨教有方。虽然生出童子辈，无朝不冠入中堂。先生有的亲何故，何劳须须问端详。 哎，小娘子。 非礼勿言是姑兄，多时人怎敢不理你望？从今休要胡乱讲。从今以后，你当问的问，不当问的，你就不要胡问。你要是胡问啊，被老夫人闻知，你何地藏？真是个书呆子。 红娘啊，红娘，你可知这相思的罪儿么？罪难偿。人辈早已万声长吁短叹，无情冰刀镇塞上。是了，我不免向和尚借得僧舍一间，早晚也可见莺莺小姐一面。对，我就是这个主意，我就是这个主意哟。